إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 34, masih yang nomor 8, yaitu nomor 3 dari bawah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, "ومن صلى علي كل يوم أو ليلة مائة مرة وجبت له شفاعتي." Nah, ingkas itu tah. Dapatlah. Jadi, hari ini kita membicarakan tentang keistimewaan-keistimewaan salawat dan ketinggian pangkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkat mengisahkan tentang salawat dan mengisahkan tentang pangkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi artinya itu dari bawah, baris kelima dari bawah. Ujar Nabi, "Ya Ali, barang siapa yang membaca salawat kepadaku 100 kali setiap hari atau malam," tasarah haja membacanya, asal 100 kali, amun kada siang, malam, terserah, hitungannya 100 kali. Apa padilatnya? Maka dia, jar Nabi, pasti mendapat syafaatku. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan, ya kalo lah. Jadi 100 kali membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siang atau malam, terserah waktunya. Di mana waktu kita nang luang, nang kosong, baca salawat kepada Rasulullah, maka jar Nabi pasti orang tersebut mendapat syafaatku. Tinggal mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik dan hidayah kepada kita. Nah, kemudian di dalam kitab itu disebutakan kalau kita membaca salawat itu harus dengan bacaan tartil. Tartil itu bukan nang belagu itu adalah, tartil itu harus jelas dan bujur hurufnya tuh. Jangan sampai huruf sod tabaca huruf sin, huruf sin tabaca huruf sod. Misalnya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, pakai huruf sod tuh. Atau Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sebab amunnya tapahurup kena huruf sin, huruf sad tu baubah maknanya. Misalnya pian membaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau salallah ja lah ala Muhammad, maka maknanya tu berubah kena, telah mencabut pedang oleh Allah untuk membunuh Nabi Muhammad. Han, ubah kada? Huruf sin aja huruf sad. Jadi bujurakan membacanya sallallahu ala Muhammad. Jelas lah. Nah, jadi harus bujur-bujur lawan jangan membacanya 100 tuntung ai kaya itu. Bujur-bujur sekira didangar talinga tah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, jadi kita kawa mendangar talinga kita. Atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 100 kali, terserah aja. Nah, ya kah? Jadi jar Nabi, barang siapa membaca salawat kepadaku 100 kali sehari, siang ataupun malam, maka orang itu wajabat lahu syafaati, maka wajib baginya itu mendapat syafaatku, jar Nabi. Maka dari itu tertulis di dalam kitab Tanqihul Qaul, di situ ada cerita di dalam kitab Tanqihul Qaul tu hadis. Di situ ada seseorang yang sugih, kaya raya urangnya. Cuma gawian sidin ini saban hari mabuk aja. Urang sugih, siang hari mabuk aja. Kemudian urang nang sugih kaya raya tadi, beliau itu ada beisi mempunyai tetangga urang alim. Jaka bahasa kita besubarangan rumah lawan urang alim. Kemudian si urang alim tadi menasehati lawan urang nang sugih tadi. Artinya pian ni ampih aja sudah mabuk ni nah, siang malam kada nyaman dilihat. Tapi nang sugih nang mabuk tadi kada memperdulikan. Pokoknya mabuk tu pang, basambung tu pang mabuknya terus. Ya kah, kada diperdulikannya. Sehingga di dalam kitab situ diceritakan singkat cerita, kemudian meninggallah si urang sugih nang mabuk tadi. Imbah itu kemudian orang alim tetangga tadi itu bermimpi melihat urang nang sugih tadi, nang kaya raya, nang pemabuk tadi, itu mendapat kemuliaan di dalam kuburnya. Nah, napa nang ini jar? Maka setahu aku hidupnya mabuk aja. Soalnya nya betetangga kan, jadi tahu banar. Kemudian bahkan si yang sugih nang pemabuk tadi itu bahkan memakai perhiasan surga dan pakaian surga. Bingung ai. Nang tetangga tadi, kenapa ngini urang nih hebatnya nih? Lalu orang alim tadi bertanya, dengan apa engkau mendapatkan akan ini martabat yang besar? Kenapa ikam jadi nang kaya ini? Setahu aku ikam ni aur mabuk aja gawian. Imbah aku tamimpi nyamannya ikam dikubur, pakai pakaian surga, perhiasan surga, duduk di atas kursi. Kemudian jar nang sugih pemabuk tadi, aku mendapat kemuliaan ini dengan sebab aku pernah hadir di majelis ilmu dan di majelis salawat. Nah, inilah hebatnya lah. Makanya ulun ketuju banar malam Salasa tu kita ya kalo lah. Malam Salasa tu kami dulu besalawatan dulu. Tuntung besalawatan hanyar majelis ilmu. Bah, jaka ada kita sini kada ada nang bisanya pang lah. Jaka ada, bah, rami banar kaya itu. Syair dulu sebuting dua buting hanyar kita maambil berkat nih. Nah, kemudian ujar nang mabuk tadi, aku pernah duduk di majelis ilmu, kemudian di majelis salawat, duduknya nih di majelis ilmu dan di majelis salawat. Manakala orang alim tadi menyaringkan membaca salawat, aku nyaringkan juga membaca salawat. Dan seluruh jamaah menyaringkan juga, semua membaca salawat. Jadi pas waktu nang tuan guru tadi membaca salawat misalnya, "An-Nabi sallu alaih," lalu disahutinya berataan. Nang jamaah nang lain ini menyahuti jua, nyaring. Bagus tuh nyaring menyahuti itulah. Kemudian apa nang terjadi? Faghufira lana jami'an. Maka diampunilah bagi kami seluruhnya. Fi dzalikal yaum, pada yang demikian hari. Jadi jar nang sugih pamabuk tadi, imbah aku manyahuti basalawat lawan tuan guru tadi, tuan gurunya diampuni. Aku nang manyahuti diampuni jua. Urang nang hadir di majelis itu pang diampuni jua seberataan berkat manyahut salawat tuan guru tadi. Nah, ini berkah salawat luar biasa. Tapi amun nang mabuknya tu jangan diikuti lah ya kalo. Nang kita ambil intisari di sini, inya mau hadir di majelis ilmu, mau hadir di majelis salawat, maka diberi oleh Allah Ta'ala kelebihan, diampuni dosa dan kesalahannya. Apalagi kita nang normal haja. Mun mabuk ni kan termasuk dosa besar ja lah. Sebab pun bilanya mabuk ni kini bisa bakalahi, bisa bajinah, bisa membunuh. Jadi nang mabuknya tu jangan diumpati lah. Nang kita ikuti yang inya mau membaca salawat nang itu nah. Nah, itu luar biasa lah. Nah, itu di antara kelebihan daripada salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian paling tinggi niat membaca salawat yaitu imtithalul awamir. Niatnya kita membaca salawat itu menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah di dalam Al-Quran dalilnya, "Ya ayyuhalladzina amanu saddu," ya kalo, ujar Tuhan, "Wahai orang yang beriman, bersalawatlah kalian." Berarti kita disuruh menjunjung perintah Allah. Apabila kita menjunjung perintah Allah, maka disebutlah kita itu baibadah ngarannya. Ya kah? Baibadah. Kemudian cara daripada membaca salawat, ya kalo, mati lah, mendangar sini aja gin lah. Ya kah? Di luar kan ya? Oh, di luar. Nah, jadi cara daripada membaca salawat ni ulun disuruh memati ya kalo. Nah, jadi cara daripada membaca salawat itu nang ringkas nang kaya tadi ja, ya kah? Handak nang panjang ngalih jua kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Artinya ini amun arti johir. Arti nang bahasa kita johirnya aja, ya Allah, berikanlah rahmat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma waktu ulun belajar lawan guru, ya kah, jar sidin, waktu kita membaca salawat itu maksudnya, ya Allah, hanya Engkau yang bersalawat, yang memberikan rahmat kepada Nabi Muhammad. Jadi muntung kita bersalawat, sallallahu ala Muhammad, tetapi hati kita tetap, ya Allah, pian aja nang kawa bersalawat kepada Rasulullah, pian aja nang kawa memberi rahmat dengan Rasulullah ni. Kan aneh ni lah, disuruh menyuruh. Nah, ya kah? Makanya ulun matii ya kalo. Kena mun sambil berabah, kena tersalah paham, ngalih. Disuruh menyuruh, padahal Tuhan menyuruh kita bersalawat. Ya ayyuhalladzina amanu sallu. Wahai orang nang beriman, bersalawat. Disuruh Tuhan, tapi kita menyuruh Tuhan pulang. Mun bahasa Banjarnya, babangaan urang nang ini ya kalo. Kada pintar misalnya lah, nang kaya bos menyuruh lawan ulun. Ujar bos, "Eh, anu, angkat baras." "Pian aja, bos ai, maangkat." Kira-kira ulun ni bungul kada? Bebungulan ya kalo. Nah, hiih. Nah, ini antiknya ibadah salawat. Kita disuruh, tapi kita menyuruh lawan Allah Ta'ala pulang. Dibanding ibadah-ibadah nang lain, kada kawa. Contoh misalnya lah, Kaya puasa tuh ya kalo. Kutiba alaikumus siyam. Ujar Tuhan, diwajibkan atas kalian berpuasa. Pian aja ya Allah nang puasa. Kira-kira berdosa kada kita ja? Berdosa. Bah, disuruh Tuhan puasa, kita menyuruh Allah Ta'ala puasa. Berarti kada sinkron nang ini. Atau nang kaya sembahyang lima waktu. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya sembahyang lima waktu itu diwajibakan dan diwaktuakan. Jar kita, ya Allah, pian aja nang sembahyang. Bah, bungul banar jar Tuhan nang ini. Nang ini hebatnya salawat. Tetapi kalau salawat, kita membaca salawat, sallallahu ala Muhammad, tapi ingatakanlah, muntung tetap membaca salawat. Tapi maksud hati, ya Allah, pian aja nang kawa bersalawat dengan Rasulullah. Pian aja ya Allah nang kawa memberi rahmat. Itu hati. Tapi muntung tetap membaca salawat. Kena kalau salah paham nih. Ya kan, jadi satu kena, kita tetap membaca salawat, tapi hati kita tetap, ya Allah, pian aja nang kawa memberi rahmat, pian aja nang bersalawat kepada Rasulullah. Kenapa alasannya? Ya kah? Nah, ini jadi alasannya kenapa? Jadi ujar guru, dalilnya la ya'rifu qadaran nabi illa khaliqun nabi. Ya kah? Kadada nang kawa mengenal ketinggian pangkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kecuali urang nang menciptaakan Nabi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, bila kita membaca salawat, adab kita, ya Allah, pian aja nang memberi rahmat kepada Rasulullah, pian aja nang bersalawat kepada Rasulullah, walaupun muntung kita membaca salawat. Jelas kada? Sebab kita ini sedikit banar tahu tentang kelebihan Rasulullah itu, sedikit banar. Palingan kita tahu kan, Nabi itu makhluk nang paling afdal diciptakan oleh Allah. Siapa? Rasulullah. Itu aja nang kita tahu. Nah, apalagi Nabi Muhammad itu pimpinan daripada nabi dan rasul. Palingan itu aja kita nang tahu. Bahkan jutaan lagi kelebihan Rasulullah itu nang kita kada ketahui, ya Allah ji, nang Allah Ta'ala aja nang tahu. Maka dari itu, wajar kalau kita membaca salawat, muntung kita membaca salawat, tetapi hati kita tetap, ya Allah, pian aja nang kawa bersalawat dengan Rasulullah, pian aja nang memberi rahmat walaupun muntung ulun nang beucap. Jelas kada? Nah, ya kalah, makanya ulun mati itu deh. Nah, itu di antaranya itulah kehebatan salawat tuh. Itu di antara kehebatan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi, ya kah? Kalau bisa, setiap kita beribadah, nah, jadi setiap kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu mun kawa kita melewat perantara daripada Nabi kita Muhammad. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang paling dekat dengan rahmatnya Allah. Kita inilah handak baelang ke rumah tuan guru. Misalnya tuan guru tu terkenal, amun kita langsung nang bekujuk ke rumah sidin, kira-kira kawa lah masuk ya? Ngalih pian, ngalih. Amun kita ni urang pintar, pasti kita mencari dulu, mencari urang nang patuh lawan tuan guru tu siapa. Nah, kita datangi inya, imbah kita kedatangi, insya Allah kawa tu kita betamu lawan tuan guru. Jadi harus melewati wasilah nang urang patuh lawan tuan guru tadi jua. Maka dari itu, waktu kita beribadah itu jangan maandalakan kehebatan kita, kita bawasilah dengan Rasulullah. Tuntung sembahyang, ya Allah, ulun sembahyang ni nah, mudahan berkat Rasulullah pian terima sembahyang ulun. Ya kah, seakan-akan Rasulullah nang maantarakannya. Jelas kada? Nah, contohnya nang kaya tadi. Maka dari itu kita ini kada pantas bersalawat ya kalau amun istilahnya kita nang, makanya ujar guru jua nang kaya urang apa itu nang setiap acara tu apa rancak nang jadi, hah? Protokol tu apa? Ya kah? Ya, protokol. Ya, protokol, semoga selawat dan salam selalu kita ucap, semoga salawat dan salam selalu kita ucapkan, mudah-mudahan kita dapat mendapatkan rahmat daripada Allah Ta'ala. Jadi sidin kada menyalahakan nang itu. Ya kah, salawat dan salam, mudah-mudahan, ya kah, apa kata-katanya tu, Je? Nah, kada ingat jua nah. Salawat dan salam mudah-mudahan ja, selalu mudahan kita curahkan ja, kita dapatkan rahmat kepada Rasulullah. Jar sidin pas saja nang itu jua, pas saja kada menyalahkan. Nang bagusnya tu, semoga salawat dan salam selalu Allah curahkan rahmatnya dan salawatnya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang bagus tu kaya itu jar sidin, sebab nang dapat bersalawat kepada Rasulullah itu nang bujur-bujur memberi rahmat itu Allah, walaupun muntung kita tadi bersalawat, ya kah? Tetap aja pang muntung kita bersalawat, jangan badiam aja, salah paham kena ya kalo. Nah, jadi itu di antaranya telah disuruh kita bawasilah imbah tuntung baibadah, ya Allah, terimakan ibadah ulun ini berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedikitlah. Iya kah? Nah, kalau kita nih lah, jar guru handak bakti lawan abah mama, apalagi abah mama kita tuh sudah meninggal dunia. Di antara jalannya, banyaki membaca salawat supaya kita ini membanggakan akan abah mama kita nang di dalam kubur tadi. Sebab sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya jar Nabi, di kuburanku Allah utus malaikat ditugaskan khusus mencatat nama-nama orang sejak Nabi Adam sampai wayah ini. Jadi di kubur Nabi itu ada seorang malaikat, malaikat nang istimewa mencatat nama-nama seseorang mulai Nabi Adam sampai kita wayah ini. Dan di antara kelebihan malaikat tersebut, jar Nabi, mendengar suara semua makhluk. Sehingga, jar sidin, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila ada seseorang membaca salawat kepadaku, maka malaikat itu melaporkan kepadaku bahwasanya si pulan bin si pulan membaca salawat kepada engkau. Misal contoh, Abdurrahman misalnya membaca salawat 100 kali, misal ya kalo, sallallahu ala Muhammad, maka malaikat tadi menyampaikan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, bahwasanya Abdurrahman misalnya bin Abdullah telah bersalawat kepada pian 100 kali. Otomatis abah sidin Abdullah tadi disambat kada di hadapan Rasulullah? Disambat kada? Gembira kada abah pian? Pasti gembira. Kenapa? Karena ngaran abah kita, orang tua kita disambat di hadapan Rasulullah. Maka dari itu, jar guru, salah satu jalan supaya kita bakti kepada kedua orang tua, banyaki bersalawat kepada Rasulullah. Sebab ngaran abah kita tuh itu disebut. Misalnya kaya ulun, Ahyat bin Hadarawi, membaca salawat 100 kali, itu disambat, ya Rasulullah, ujar malaikat tadi, bahwasanya Ahyat bin Hadarawi basalawat lawan pian hari ini 100 atau 500, 1000, betapa gembiranya abah ulun disambat ngaran di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Nah, jadi banyak lagi lah mun mengisahkan yang ini, mengisahkan kehebatan Nabi ini kadada tuntungnya 4 jam kah, 5 jam kah. Yang penting ada dulu ilmu dulu kita, ya kah? Nah, jadi kita buliki bahwasanya jar Nabi, barang siapa kawa membaca salawat 100 kali sehari, baik siang ataupun malam, 100 kali sehari, maka wajabat lahu syafaati, pasti orang itu mendapat syafaatku, ujar Nabi. Mudah-mudahan kita diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah memudahkan mulut kita untuk bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ijbur ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba habibika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.